sabo mani plan nana musung tong tei o thai burongui tongkha tei o thai ni mungsa ke norok bo haino ang haike no omake kolok ke sasawui na phaimannai ang busuk free ke mankha naidi kwbangma hinkhe norok ani video no full naike se saimannani ang boroni nakha naya hinkhe phaidi ani video no chenglai nailaiya no. Jotono no phung kaham tei jotono no lamsogo ani blog o chung tabuk khumulung ni simi MBB University o thangui tonglaio hinkhe khumulung ni simi MBB University o sogoinani 1 hours rogle nangnai tamoni hinba chung slow khai thango bui hai speed chalokya aste aste khe thanglaio hinkhe tabuk hinkhe Madobari ni bridge o sokpaikha naidi tini nokha naithokmani chumui budul khaiui busukse naithok tongkha haifano ani lai mobile hamjak ba norokno naithok khai phunugui maya buini hai iPhone mobile rok hinkhe busukse clear khe kakhamung chung twirok ba Android mobile painani chi buma buphani thani busuk rang sante si kosto mosto khe paimani tei boroni iPhone hinkhe tabuk hinkhe ko Madobari ni gate par wngkha hinkhe tabuk Agartala bwkhak thangui tonglaio hinkhe norok naitongdi hinkhe obono ang norokno samani money plan ang nao himani obo wngkha ang namani thai wngkha ko MBB University ni administrative building tola o oro naidi norok nugui mano no kolok khainai money plan tongo o tola o phai naisa khe no norok nugnai chung age o first semester o phaidrop bo University o oro sokpai omtui thango chung University o hinkhe obono nuksamani si pura money plan mangsi hinkhe ang no first nugnai hinkhe ang nukha hinkhe no ani dol rok no sabai tui phaiui borok bo haino bag tlanglai o masa saimankhe no jotono salai rwo hinkhe jotono bag tlanglai o hinkhe aboni pore chung exam rok painai jotono nogo thangbaika hinkhe phainai phaimani kisa kom wngkha hinkhe tabuk teibo haino asuk kudungmani yagulo phainai phaimani si jotono hokbai rijak hinkhe asuk kubang kwrui kha agni haikhe joto bara se wngbai thangsibo abo hokbai paijakna haini bagui poriskar manpaikha tobo ang kolok ni bagui se barsa oi asukmano mano hinkhe bara rok hinkhe masi masaklak agini hai tabuk kwrui kha tobufano norok nana muchung tongkhe naphai mano tongkho tamoni hinkhe asuk agini suk kwrui kha hai ta hinkhe ang obo dawai tona bagui bo bag rok tujak hinkhe jaa masoksak ang sachawui nagrana nogo bo tongo haifano oro lai mangnasi hinkhe ba je mansak tlang thangnai iko naidi osok mankha osok manmani bai fano ang onek happy tamoni hinba ang money plan mar kheno hamjago kolok khe kusung rui tongna bagui hinkhe norok bo nana muchung tongkhe oro phai naphai mano taibo tongo tei side kaisa o hinkhe kwbangma no kolok khaiui bufang rogo kuchung baijak khai tongo hinkhe haifano ang kha ayang thanglia norok oro faikhe no nukano ayang tei side kaisa bo tongo hinkhe chungto dana hinui agini simi no ready khai bag rok tui phaijak hinkhe University o hapnani chakang no naina kha hinkhe chung thangkhe to tei side kaisa tuisu thangnai phi rok nainago haini bagui hinkhe tabuk thanglaigrana University o sokpaikha administrative blog o jotono dibor kakha satung ni bagui keu phone kwrui lama o tabuk bisingo hapsinai hinkhe tabuk hinkhe signature rok rwui bisingo hablai tonglaio je samung ni bagui phaimani a samung ba chate chano chaya saimaya tobo bisingo habui nailaigrana haikhe se saimannani chate chano chaya. Hinkhe tabuk hinkhe ongkhorka je samung ni bagui phaimani chakha hinkhe tabuk nogo kiphil laisinai nogo kiphilnani swkang ani loge ni boni manui rok paijaknai tongo dugan ni hinkhe abo pailaigrana hinkhe sokpaikha boni dugan ni manui rok painani oko I card ni
manei rok pungma paijaknai tongo hingke oborok nawinai chongtoi tini pono paiya thangsinai nogono hingke tabo hingke nogo kiphilui tonglaio tabo kashi puro sokpaikha naidi nokno ang samani chumui naithok naithok khe nukjagui tongkha hinui ani camera hamya panche busuk naithok khe nukjagui tongkha naila tongthokmani weather maar kheno kaham ong tongkha watui phainani nai tongo haini bagui satung bo tungo tei nobar bo sip sip ong tongo maar khe tongthokka hingke norok bai nogo thangui malaiano hingke ani video no skip tak khaidi nai tongdi hingke tabuk hingke khumulung gana ron sokpaikha hingke tabuk khe nogo sokpaikha ang je tui phaimani obo naidi aro bulai kwsrang kwsrang si tabuk hingke pura satungni hoipre pre hayung thangkha tei bike chakka bai bo baksa pherejakkha mane huprejakkha haini bagui sitra sitra wngkha hapan kok kwrui hingke ang o stool no obo lucky bamboo ni tola o rui tongmani agio hingke tabuk hingke ang bono money plant no siro sinai hingke norok nai tongdi ang teibo painani tongmani se ang obo stone paimani hingke bag bazar o paio hingke teibo painai hing tongmani thangslabi ang tongkha hingke thangke kobang khe pai tosinai tabuk hingke obo hingke ang ageo tei kaisa jaga o tongmani tabuk o jaga o tonsinai kainui no khonoi rui rosinai kolok kolok hingke sitrango haini bagui hingke o yarung no cut khaibai nagrana hingke haike khai rosinai naithok wngkha hingke paikha oboni samung hingke obo hingke ani bottle o dai rosinai obono tei kaisa jagani obono tui haike oro hingke yaksa mobile romani tei yaksa video khaina bagui kosto ongo haipan kok kwrui iko naidi hingke obono o jaga o songbai rui rokha hingke tabuk hingke ang oro kai rwnai o je tui phaimani abono haino salsani bagui tabuk oro kai tongranai tei kaisa jaga o ang bono shift khaibai painai hingke tak haipano thuiya drop haino nok bwskango kai rui rograna hingke tini nani video o osung no sinai tei hambai jotono no puilan simi paithak jora nai tongmani bagui।